Issin TV. Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ṣaḥa Remḍan-nwen, tayi d la vidéo tis 151 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ssensla n tnecraḥt d taḍsa, d tukksa lxiq, d tukksa n wul, d tukksa lxaṭer. Tanemmirt-nwen d tameqqrant f ufud i ɣ-d-tettakem s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement. Ma la tkemmlem akka, nekk daɣen ad kemmleɣ did-wen deg leqdic-ayi, laxaṭer kunwi s yes-i, nekk s yes-wen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayyaw ɣer taḍsa n ccraḥa. Oi, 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 oi. Ad nebdu deg tseḍsayin i ɣ-d-tceyyeɛ weltma-tneɣ Tiziri Seɛdi, tanemmirt-im d tameqqrant a weltma. Nek yiwen urgaz iruḥ ɣer l'aéroport bac ad irkeb l'avion ad ivoyaji. Ɣer tewwurt n l'aéroport imlal-d d yiwet n temɣart ur tt-issin ur tt-tessin-it, tenṣeḥ-it-id. Tenna-yas: "Ma tuɣeḍ ṛṛay-iw a mmi ur rekkeb ara, uɣal s axxam axir-ik." Mi yesla awal-ayi, irgagi wul-is, yuggad, yuɣal-d s axxam, ur iruḥ ara. Kra uzgen ssaɛa kan akka, déclarin-d l'avion-nni teɣli-d, mmuten zzi-s acḥal. Tikkelt nnaṭnin itteddu ad irkeb daɣen aṭaksi. Yemmuger-d daɣen tamɣart-nni s yiman-is. Tenṣeḥ-it-id, tenna-yas: "Ur rekkeb ara a mmi, uɣal s axxam-ik axir." Irsa-d ur idda ara. Ur tewwiḍ ara ssaɛa kan, iwweḍ-it-id lexbar aṭaksi-nni yexdem l'accident, mmuten yan i d-iddan zzi-s. Iqqim imir inɛaǧab. Inna-yas: "Tayi d Rebbi i tt-id-iceyyɛen, atan isenṭeq-itt-id fell-i." Issuter fell-as, isteqsa fell-as lemmi yewweḍ ɣur-s. Inna-yas: "Agad Rebbi a yemma." Inna-yas: "Acuɣer yeɛni asmi i ttedduɣ ad zewǧeɣ ur d-tusiḍ ara?" Taseḍsayt nnaṭnin daɣen n weltma-tneɣ Tiziri. Nek yiwen iruḥ ɣer Lmarikan, iwwi did-s 25 000 dollars. Lemmi yewweḍ ɣer dinna, yugad f idrimen-is ad s-ttwukren, iɛedda inna-yas: "Ad hen-greɣ deg lbanka." Mi yekcem ɣer lbanka, yufa-tt teččur d lɣaci, mačči d kra i ttraǧut. Iruja, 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 ifukk wass ur s-teṭṭir nnuba. Iffeɣ-d meskin idikuraji, terra-t tmara, iṭṭes, insa deg le jardin public. Lḥaṣun, lemmi ineṣṣef yiḍ kan, yusa-d ɣur-s yiwen d amakur professionnel. Wissen d acu i s-iweddef ɣer wanzaren-is kan, iruḥ akken sin sin, ikemmel iṭṭes akken iqwem. Win imir yuker-as akk idrimen-is, irna iseṭṭel-as aqerruy-is. Lemmi d-idkul azekkuya, yufa-d iman-is ittwaker. Issers ifassen-is f uqerruy-is, akken i nxeddem ma ticki nexleɛ newhem. Yufa ittwaseṭṭel uqerruy-is, wellah anẓad. Inna-yas: "Uh, lḥemdullah, aziɣ mačči d nekki d nekki." Tiyi daɣen d les blagues tifsusanin tixfifanin n weltma-tneɣ Tiziri. Nniɣ-ak yiwen iwet akaskruṭ, iruḥ iwwi-yas-d gma-s. Wayeḍ iruḥ ad yaɣ ssaɛa, ur s-d-kfin ara idrimen, iɛedda yuɣ-d 5 dqayeq. Nek wayeḍ yuɣ-d aserwal, yufa-t meqqer fell-as, dɣa yettqadar-it. Gma-tneɣ Muḥemmed Ɛebbasi seg Bgayet iceyyeɛ-aɣ-d kra n tseḍsayin, xtareɣ-d zi-sent snat tifsusanin, ma d tiyiḍ-nni nnan-tt-id déjà, ak-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant a Muḥemmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi mazal-ik tettabaɛeḍ Issin TV. Nek yiwen urgaz akken i s-qqaren Ṭag ɛla menṭag, izad-as-d uqcic ur isɛi ara ifassen, iɛedda isemma-yas Débardeur. Wayeḍ am netta daɣen, netta yecmet, tameṭṭut-is tecmet, izad-asen-d uqcic isemma-yas Impossible. Gma-tneɣ isemman iman-is Amaziɣ, iceyyeɛ-aɣ-d daɣen akka kra n tseḍsayin, nextar zi-sent snat, tiyiḍ-nni nesɛedda-tent-id déjà, ak-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Amaziɣ. Inna-yas yiwen: "Ruḥeɣ ɣer sbiṭar ad wteɣ tissegnit. Taswiɛt wteɣ tafermlit, rniɣ ṭṭbib, inna-yas cwiṭ kan akka tilaq greɣ daɣen ɣer uɛessas." Deg tiget n lmenker. La blague nnaṭnin n gma-tneɣ Amaziɣ, nek yiwet n temɣart truḥ ad tẓer mmi-s deg lḥebs. Mi tewweḍ ɣer dinna, testeqsa-t, tenna-yas: "Amek tettiliḍ a mmi? Amek tettɛicem dagi lḥebs?" Irra-yas-d, tenna-yas: "Wellah, lḥemdulillah, lmakla, d iṭes, d lehna, iɛessasen ttɛassan fell-aneɣ." Terra-yas-d yemma-s, tenna-yas: "Aɣ-tt ttxil-k a mmi, qqim kan akka, sers iman-ik, ur d-ttɛeddil ara lmacakil, muc ad k-d-ssufɣen." Taseḍsayt-a iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Manuf Ddixi deg Lexmis, taddart n Ferɛun, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a duktur-nneɣ. Ma tesɛiḍ tijdidin ɣas rnu-yaɣ-d akka tidak n ṭṭebba. Inna-yas yiwen i umeddakel-is: "Iwacu i treffed tyaziḍt yiwen uṭar?" Irra-yas-d, inna-yas: "Tay d ayen ibanen, ur tezmir ara ad terfed lawed sin iṭarren." Tura ad nuɣal ad nkemmel les blagues weltma-tneɣ i ɣ-d-iceyyɛen yakan les blagues les vidéos iɛeddan. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ, d tiseḍsayin yelhan, yeṭran, yerna d tijdidin ulac-itent akk deg l'internet, am tiyi i nebɣa ad ɣ-tceyyɛem. Nek snat n tǧartin d timɣarin ttmeslayent. Tenna-yas yiwet i tayeḍ, tenna-yas: "Iɛawed-iyi-d urgaz-iw ass-agi deg ssuq imlal netta d urgaz-im." Tenna-yas: "Nekkni yuɣ-aɣ-d yiwet n tqerruyt uqelwac neɣ uḥuli, argaz-im yuɣ-d snat n tqerruyin." Tenna-yas: "Snat akk i teččim? Bezzaf!" Terra-yas-d temɣart-nni. Tenna-yas: "Uh, a weltma," tenna-yas, "tiqerruyin d timeẓyanin. Nekk ččiɣ aqerruy-iw, amɣar-iw ičča aqerruy-is." Nnak sin yergazen d imdukal ttmeslayen. Nnak yiwen zi-sen isɛa ṭṭbiɛa, mi ara yettmeslay saɛa saɛa kan ad s-ifk tiyita i wayeḍ. Ttusemma d aqeṣṣer. Ihi qqimen akka ttmeslayen, taswiɛt kan ifka-yas tiyita ɣer uqerruy. Kemmlen daɣen tameslayt kra n cwiṭ kan, iɛawed-as tiyita nniḍen ɣer tayet. Mmeslayen daɣen kra kan, iɛawed-as tayeḍ ɣer uɛrur. Wayeḍ meskin ṭṭerṭiqent zzi-s tiyitiwin kan, issusem. Win i t-id-ikkaten akken yewhem zzi-s. Nni-as: "Uhu, ta yiwen usemmaḍ. Deg ṣṣbeḥ nekk kkateɣ-k-id, ur k-qerriḥent ara yeɛni?" Irra-yas-d umeddakel-is. Inna-yas: "Wet anda k-iɛjeb ur yi-tqerrḥeḍ ara. Wala ana ara yi-tqerreḥ tiyita n lǧib ay aḥbib." Nnak yiwen wergaz isɛedday lpirmi, netta akked l'ingénieur-nni zdaxel n ṭumubil. Taswiɛt kan tekmaṣi tetteɣlay-d lehwa, itteɣlay-d ugeffur, lkundida-yi neɣ way ara isɛeddin akka lpirmi ur ittwalha ara ad issexdem l'essuie-glace. L'ingénieur-nni ibɣa ad t-id-isfiq, meɛna ur ibɣi ara ad s-t-id-yini direct. Inna-yas: "Atan itteɣlay-d ugeffur, tetteɣlay-d lehwa." Irra-yas-d lkundida-nni. Nni-as: "Ih, lḥemdullah, acḥal aya nekni nettraǧu-tt, ladɣa tura di lmaḥel-is." L'ingénieur-nni yufa-t aziɣ ur ifhim ara. Nni-as: "Mbeɛd tura i d lmaḥel-is, ihi ṭṭreɣ lqaɛa. Asmi ara iɛeddi lmaḥel-is, iffeɣ-d uferṭeṭṭu, uɣal-d imir ad tesɛeddiḍ lpirmi." Nnak yiwet n twacult neɣ yiwet n tfamilt, ruḥen ɣer uxxam yiwet n teqcict ad tt-id-xeṭben i mmi-tsen. Mi wwḍen ɣer dinna, ɛelmen aziɣ sɛan snat n teqcicin, yiwet d tameẓyant, yiwet d tameqqrant. Tessawel-d temɣart-nni. Tenna-yas: "Nekni nusa-d ad nexṭeb yelli-twen-nni tameẓyant, mačči d tameqqrant-nni." Tenna-yas: "Yeɛni uma d tameqqrant-nni, ncallah ad nuɣal ɣer ɣur-s ɣer zdat. Tawacult-nneɣ meqqret, xilla i nesɛa deg imeẓyanen-nneɣ wwḍen-d i zzwaǧ. Ma d tura neṭṭalab-iken deg yelli-twen ay tameẓyant." Tessawel-d teqcict-nni tameqqrant. Tenna-yas: "Ihi nekk markit-iyi kan, mazal aziɣ ad rajuɣ deg la salle d'attente." Nnak illa yiwen wergaz meskin d abunyiw kan, ttḥibbin ad qeṣṣren did-s deg tejmaɛt. Nnak lammi d yiwen yiḍ ur d-iffiɣ ara ɣer tejmaɛt. Yusa-d gma-s iṭṭes ɣur-sen, qqimen sehṛen, ur d-iffiɣ ara. Lammi d iḍ n wazekka-ya iffeɣ-d ɣer tejmaɛt, seqsan-t, nnan-as: "Iḍelli tɣabeḍ, ur iban ara lxeber-ik. Acu umi ur tbaneḍ ara? Anaɣ siwa lxir?" Irra-yasen-d, nni-as: "Ala, siwa lxir. Iḍ iɛeddan yusa-d unuṭi, insa ɣur-neɣ, neqqim nsehṛ, nettqeṣṣir." Ittɣil imi lxalat-nsen d tinuṭatin kan, uma d gma-s irra-t d anuṭ. Nnak yiwen wergaz ičča-t weqjun deg umeẓẓuɣ, wwin-t ɣer sbiṭar. Nnak ṭṭebba-nni imir kksen-as-d ameẓẓuɣ-is i yiwen lmeyyet d ajdid s l'accident, ɛellen-as-t i netta. Lammi d asmi i yuɣal ɣer ukunṭrul, isteqsa-t-id ṭṭbib-nni. Nni-as: "Amek tḥusseḍ iman-ik tura? Ça va, teḥliḍ?" Nni-as: "Wellah ar ça va, lḥemdullah." Nni-as: "D acu d lproblem? Ḥusseɣ iman-iw am akken xilla i ttḥessiseɣ tura i lǧiran." Ittaḍsa ṭṭbib-nni. Nni-as: "Ah, lawd ameẓẓuɣ-nni i k-d-nɛell akken nekkes-it-id i tmeṭṭut." Nnak yiwen wergaz ilɛeb luṭu deg Remḍan, irbeḥ-d la télévision. Lemmi tt-id-iwwi ɣer uxxam, tekker tmeslayt gar-asen. Tiget deg-sen qqaren-as: "D leḥram, tewwiḍ-t-id s leqmar." Ikker issawel-d yiwen ɛemmi-s d aqemmar am netta. Inna-yas: "Ur nettɛanad ara a mmi, i d leḥram ma la txesreḍ." Nnak iseggasen imenzuya asmi d-tekcem tmaziɣt ɣer lakul, sin inelmaden d Leqbayel, d acu mxalafen deg l'accent, kul yiwen ansa d-yusa, ttemkuntrin aniti l'accent i d taqbaylit n tidet, i d tamaziɣt n tidet. Yiwen inna-yas i wayeḍ, inna-yas: "D taqbaylit-nneɣ i d tamaziɣt n tidet." Inna-yas: "Nekni mi ara neggami lḥaǧa, neqqar-d ara, neqqar ur tedduɣ ara, ur tetteɣ ara, ur qebbleɣ ara." Inna-yas: "Kunwi teqqarem ani, ur tedduɣ ani, ur tetteɣ ani, ur qebbleɣ ani." Wayeḍ-nni ixemmem akka kra n cwiṭ kan, irra-yas-d. Inna-yas: "Nniɣ-ak d taqbaylit-nneɣ nekni i d tamaziɣt n tidet. La preuve deg wawal n Meɛṭub, a s-yeɛfu Rebbi. Deg yiwet n taɣect inna-yas d aɣrib d aberrani, ur s-inna ara d aɣrib d aberrara." Nnak yiwen umɣar inehher-d takerrust, lemmi d-iwweḍ ɣer rond-point ur idewwer ara, ikemmel kan akken ṣṣuban. Aziɣ ɣer zdat illa upulis iwala-t-id, lemmi d-iwweḍ ɣur-s iḥbes-it-id. Nni-as: "Acu umi ur tdewwreḍ ara deg rond-point-nni mi tɛeddaḍ akken?" Nni-as: "Truḥeḍ-d direct." Irra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "Ça fait obligé ad dewwreɣ i rond-point-nni?" Inna-yas upulis-nni: "Bien sûr ad s-tdewwreḍ i rond-point. Amek ur teqriḍ ara wanect-a deg lkud?" Irra-yas-d umɣar-nni. Nni-as: "Lawd a mmi nekk ur ɣriɣ ara." Inna-yas upulis-nni. Nni-as: "Ɣas ur teɣriḍ ara, mi asmi tesɛeddaḍ lpirmi, nnan-ak-d annect-agi." Irra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "Nniɣ-ak a mmi, asmi sɛeddaɣ nekk lpirmi, rond-point-nni ulac-itt, kečči daɣen wala ma tegzistiḍ." Atta-yi-d la blague taneggarut deg la vidéo-yini, ssarameɣ ɛejbent-awen, teṭṭim-tt-id seg wul. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara. Ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ma la d ijdiden i tettdikubrim la chaîne-nneɣ. Win yesɛan la blague d tajdidt ulac-itt deg l'internet, ad ɣ-tt-id-iceyyeɛ s message vocal ɣer lkunṭ-ayi-nneɣ, nekkni ad tt-id-nesɛeddi, ad nernu ad nader isem-is d la photo-ines ma yebɣa. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ncallah, neǧǧa-yawen lehna.